Salam sejahtera perpulungen kekelengen ni Tuhan. Meriah ukurta jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu enda tanggal 28 Februari seh 6 Maret 2021. Salam sehat man banta kerina. Mari sipuji Tuhan alu radu ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 309, bagian si pemena siendeken kari dua kali. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man gelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man gelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Mari ras kita ertoto. Dibata si erkuasa i bas kerina tinepaNdu, Kam Bapa si mbisa, si erdaulat i bas kerina tinepaNdu. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kesempaten si berekenNdu man kami minggu enda, ngikuti perpulungen jabu-jabu, ngorati kataNdu i bas tengah-tengah jabu kami kerina. Tuhan, reh Kam ku tengah-tengah kami, ajari kami ngerana Kam arah kemahenNdu, kami kerina perpulungenNdu enggo sikap megiken kataNdu. Urasindu kami kerina, bereken man kami gegeh i bas kami ngaloken kataNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Palas renungenta i bas PJJ-nta sekali enda ibuat i bas Kejadin 6 ayat 5 seh 8, bagenda katana, "Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal Ia, e maka nina Tuhan, 'Kusasapken manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina.' Tapi Nuah ngena ate Tuhan." Tema perpulungenta i bas paksa enda, Tuhan ngidah kejahaten manusia. Janah kita berefleksi i bas bencana alam, bencana-bencana si terjadi i bas sekelewetta paksa enda. Jaman genduari enda perpulungen ni Tuhan, nterem kal manusia lanai mbiar erbahan kejahaten. Labo hanya kejahaten si erbuni-buni, tapi kejahaten si ilakoken alu terang-terangen. Nterem kalak lanai mehangke nandangi temanna manusia, lanai ia mehangke nandangi aturen ntah pe norma-norma masyarakat si berlaku i bas inganna, lanai ia mehangke, lanai ia mbiar nandangi aparat pemerintah, bahkan la ia mbiar nandangi Dibata. I bas praktek kejahaten si terjadi i bas tengah-tengah doni enda, maun kita nungkun i bas pusuhta. La nge iidah Dibata kai si bahanna e? Sebab i bas kenyataanna pe, megati ka siidah maka kalak jahat enda ndai, ya, bebas-bebas saja, nyaman-nyaman saja, menikmati hasil kejahatenna, keuntungan i bas kejahatenna, alu nyaman-nyaman saja, e maka rukur kita, la nge idah Dibata kai si bahan kalak jahat e. Bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, perpulungen ni Tuhan, ncidahken i bas ayat 5 ndai, asum iidah Tuhan kuga jahatna manusia si i doni enda ndai. Ertina, aminna pe mungkin saja lit pengakap Tuhan la ngidah kejahaten si bahan manusia, tapi arah bahan PJJ-nta enda makana Dibata ngidah kerina perbahanen-perbahanen manusia. Dibata ngidah kejahaten-kejahaten si ilakoken manusia. I bas renungenta enda ndai uga Dibata ngidah. Bukan hanya sekedar dengar-dengar, tapi langsung ngidah. Iobservasina, iidahna, ipergermetkenna perbahanen manusia i bas jaman Nuh. Maka tuhu-tuhu manusia dem alu kejahaten. Kejahatenna e me ngelakoken perbahanen-perbahanen si nggesuh. Adina sinen ayat-ayat sebelumna, tindakan-tindakan ntah pe penyimpangan-penyimpangan seksual megati kal terjadi i bas manusia tupung jaman Nuh. Kekerasen pe terjadi seh pembunuhen. I ja sieteh pe makana Kain munuh seninana Abil. Ras pe penyembahen nandangi berhala-berhala. Kejahaten manusia tupung e tuhu-tuhu nundalken Dibata. Si enda ndai kerina iidah Dibata, ipepayona, maka tuhu-tuhu manusia enda ndai jahat. Erkite-kiteken si i bas renungenta sekalenda icidahken makana Tuhan erkadiola njadiken manusia ndai. Tuhan erkadiola namaken manusia ndai i bas tengah-tengah doni enda. Adina siukur-ukuri kata erkadiola i jenda, mungkin turah penungkunen, anggapen i bas kita. Engkai maka Dibata erkadiola? Apakah karena Tuhan gagal atas rencananya, atas hidup manusia, seh ia menyesal ntah erkadiola? Alu bage mungkin rukur kita, makana labo kal lit bedana Dibata e ras manusia. Manusia terbatas, berarti pe Dibata e terbatas, seh maka ia erkadiola. Penungkunen enda tidaklah tepat. Ungkapen Tuhan erkadiola enda merupaken bahasa antropomorfisme. I ja alu bahasa enda menggambarken tempa-tempa Dibata e bali ras manusia. Ia memahami pikiran Allah dari pikiran manusia. Tapi erti sesungguhna erkadiola i jenda e me gambaren rasa kecewa Tuhan atas perbuatan-perbuatan manusia. Tuhan sedih ngidah tindaken manusia, Tuhan marah. Dibata njadiken manusia pada dasarnya segambar ras Ia, alu bage manusia e mulia. Manusia e selaku wakil Dibata i tengah-tengah doni enda. Tapi si ilakoken manusia sungguh-sungguh mengecewakan Tuhan, seh makana Dibata mbereken ukumen i bas bentuk banjir si mbelin. Erkadiola i jenda, situhuna perpulungen ni Tuhan, Tuhan labo atena kita manusia tinepana menderita. La atena kita kernep. Labo lit sura-sura Dibata ngkernepken manusia si nggeluh tupung jaman Nuh. Tapi setiap dosa pasti memiliki konsekuensi. Tuhan tidak akan pernah gagal dengan setiap rencanana. Aminna pe ipereh banjir si mbelin, isasapken Dibata kegeluhen i bas jaman Nuh, manusia si jahat, kerina kernep, rubia-rubia, janah adina siidah, erdandanken kejahaten manusia enda ndai, labo hanya manusia si jahat e ngenca iukum, tapi hukumen si ibereken Dibata e me hukumen secara universal. Labo hanya hukumen man manusia, tapi alam pe ikut ngenanami penderitaan i ja melala rubia-rubia enda pe kernep. Jadi hukuman yang diberikan Tuhan, hukuman si bersifat universal, manusia si erbahan dosa, tapi tinepa-tinepa si debanna pe ikut ngenanami kiniseran i bas lau banjir si mbelin enda. Perpulungen ni Tuhan, kai si jadi perenungen man banta arah bahan PJJ-nta enda? Si pertama lebe, mari siidah i bas kerina kejahaten-kejahaten manusia, Dibata ngidah perbahanenta kerina, baik perbahanenta secara personal, baik perbahanenta si tempa-tempa terbuni i bas mata manusia, tapi mata Tuhan labo tertutupi. Bage pe perenungen si peduaken, maka arah kejahaten-kejahaten si ibahan manusia e mpeturah kiniseran, termasuk i jenda bencana alam, ntah pe wabah si terjadi secara global. Hukumen e bersifat universal. Sekali pe mungkin saja dosa ilakoken sekelompok manusia ntah pe ilakoken secara personal, tapi banci mpereh kiniseran secara universal. Siidah pe uga kejahaten manusia si tuhu-tuhu mengancam, mengancam kita, mpereh bencana. Adi kitab Kejadian ndai ncidahken, maka reh buena jelma, reh buena kejahaten. Bage pe bas jaman genduari enda, reh teremna jelma, makana reh buena kejahaten, reh ganjangna pemeteh manusia, enda pe sisi si deban, reh ganjangna ka tindaken-tindaken kejahaten, reh canggihna teknologi i bas jaman genduari enda, e maka praktek kejahaten pe reh canggihna ka. Mari sinen, perbahanen-perbahanen manusia si banci mengancam kita, mbabai kita ku bas bencana alam. Misalna, arah pengeruken isi perut bumi ntah pe tambang, ipake alu teknologi si canggih, pemeteh si mbages, em si erbahanca makana lanai itaktaki kai dampakna mengeruk isi perut bumi. E maka si peduaken siidah pencemaren udara, pencemaren air. Ia semakin sulit mendapatkan air bersih. Bage pe kerangen-kerangen itabahi. Teknologi rumah kaca yang sangat membahayakan. Melala binatang-binatang punah erdandanken keserakahen manusia, seh pe lit ka pendapat makana erdandanken keserakahen manusia mangani erbage-bage binatang mpereh virus. Bage pe siidah peperangen antar bangsa. Ya, peperangen e semakin canggih. Manusia berlomba-lomba menunjukkan senjata nuklirnya. La ka hanya terjeng je peperangen dalam bentuk virus. Enda me kerina reh teremna manusia, reh ganjangna pemeteh manusia, reh tinggina teknologi si lit i bas manusia, e pe berdampak ku bas kejahatan si semakin luar biasa. Enda banci mpereh bencana, mpereh wabah. Labo hanya wabah e engkenai sada daerah, tetapi mendunia ntah pe universal. Enda me si jadi perenungen man banta i bas paksa enda. Ternyata reh teremna manusia bagi jaman Nuh enda ndai, reh buena kejahaten. Jamanta genduari enda pe reh buena bentuk-bentuk kejahaten. Refleksi pe tole man banta. Sidah ndai Tuhan erkadiola. Engkai? Sebab labo atena manusia doni enda kernep. Labo atena kita menderita, sebab Tuhan mengasihi kita. Rancangan Tuhan atas manusia e me rancangan si maba damai sejahtera. E maka adina nina renungenta enda ndai, erkadiola Tuhan, si tuhuna mabai kita nggejapken hati Allah yang sungguh-sungguh mengasihi kita, si la atena kita kernep. Erkite-kiteken si e perpulungen ni Tuhan, jeralah kita i bas kerina perbahanen-perbahanen si jahat, perbahanen-perbahanen si melampaui batas yang sudah ditetapkan Allah. Jeralah kita. Pertobaten sangat diperlukan i bas paksa enda, sebab kita ngidah maka i bas dirinta enda rancangen Dibata kita ijadikenNa segambar ras Ia guna jadi wakilNa i bas tengah-tengah doni enda. Tole pe si jadi bahan renungen man banta, i bas kerina bencana-bencana si idah kita i sekelewetta, baik bencana yang begitu dekat dengan kita ataupun bencana-bencana si terjadi i bas ingan-ingan si deban. Sekali memang kita ola pedasa menghakimi. Sebab lit ka nge enda bencana-bencana enda pe merupaken reaksi alam. Tapi i bas bencana enda pe kita ibaba ku bas perenungan yang penting. Pada dasarnya, kejadian banjir si mbelin i bas jaman Nuh enda, pesan utama yang mau disampaikan adalah i tengah-tengah bencana enda ndai uga Dibata terlibat. Perbahanen Dibata, teridah i je kedaulaten Dibata. Enda me pesan utama i bas kejadian banjir si mbelin enda ndai. Bas bangsa-bangsa sekitar Israel, turi-turin kerna banjir si mbelin enda ndai labo hanya teridah i bas turi-turin Pustaka Si Badia, tapi melala nge i bas naskah-naskah si deban atau pe ajaren-ajaren agama si deban kerna banjir ntah pe kelenglengen enda ndai. Tapi si erbahanca berbeda, adina Pustaka Si Badia encidahken, i bas kelenglengen ntah pe banjir si mbelin enda ndai, Tuhan tidak lepas tangan. Tuhan tetap bekerja encidahken keselamaten. Tuhan encidahken kedaulatenNa. Aminna pe kerina mate manusia pada jaman e, tapi lit sada keluarga, keluarga Nuh, yang menjadi wakil manusia. Bage pe lit rubia-rubia si itamaken i bas perahu Nuh. Enda encidahken makana aminna pe lit bencana, Tuhan tetap bekerja guna menyelamatkan bumi ras kerina isina. Aminna pe lit bencana, bencana si tuhu-tuhu maba kecedan, kebinasaan, bahkan tatanan hidup manusia tupung e berubah. Tapi keleng ate Dibata, kedaulaten Dibata teridah. Makana arah peristiwa enda ndai lahir dunia yang baru, kegeluhen si mbaru, generasi yang taat akan Tuhan. Jadi enda me si idah kedaulaten Dibata, aminna pe lit bencana, Tuhan selalu bekerja memperbaharui doni enda. Jadi alu bage senina ras turang, i bas kerina bencana-bencana si terjadi i sekelewetta, mbabai kita ku bas dua perenungen. Si pertama, e me arah bencana e, Dibata mau manusia hidup di dalam pertobatan. Kita dibawa kepada pertobatan, nginget kesalahen, kejahaten ras dosa-dosanta. E maka si peduaken, e me, i bas bencana e, Tuhan tetap erdaulat. Tuhan tetap ncidahken keleng atena. Tuhan akan memperbaharui dunia ini, tatanan hidup kita, bage pe generasi yang lebih baik, generasi yang takut akan Tuhan. E maka, mari tetap sipermuliaken Dibata i bas kerina peristiwa bencana-bencana si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, ngataken bujur kami i bas kataNdu si enggo ialoken kami. KataNdu si mabai kami ngidah kerna kejahaten kami, bage pe rancangen Tuhan guna mpelimbarui kami manusia, guna ndatken generasi ntah pe doni si mbaru. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sipepulung persembahen pengataken bujurta. I bas kita mpepulung persembahenta, rende kita Kitab Ende-Endenta nomor 350, bagian si pemena, enda pe kari siendeken dua kali. Kelengi kebenaren, pedola si jahat, pakeken kata Tuhan, tan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Kelengi kebenaren, pedola si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ertoto kita kerna persembahenta ras pertoton syafaat, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas keriahen ukur kami, bage pe i bas kengasupen kami ersembah ngataken bujur man Tuhan. I bas tengah-tengah jabu-jabu kami, enggo ipepulung kami persembahen kami. Tuhan, alokenndu persembahen kami kerina anak-anakndu. Jadiken pe persembahen kami enda jadi perkakas i bas rumah pertotonndu, guna ncidahken kekelengen ras nehken Berita Si Meriah. Ertoto kami kerna pencarin jabu-jabu kami kerina. Tuhan si nampati kami, aminna pe kami lit i bas situasi krisis paksa enda. Tapi tek kami, Bapa, maka Kam tetap erdahin, mbereken rejeki, bage pe kecukupen man kami kerinana. E maka tambah-tambahindu kepentaren man kerina perpulungenndu, gelah kami erdahin bagi si ngena ate Tuhan. Kesehaten kami pe kerina Tuhan. Sampati kami, gelah kami pentar njagai kesehaten kami. Perpulungenndu si bergumul i bas sakit penakit pe. Petangkas keleng atendu, petangkas kuasandu si mbereken kesehaten man kekelengen kami enda. Bage pe i bas litna bencana-bencana, termasuk pe wabah si terjadi i sekelewet kami, babai kami ku bas pengangkan, maka bencana e pendilo Tuhan gelah kami jera. Bage pe tetap kami ngidah kedaulaten Dibata i bas kerina bencana e, e maka la itadingken kami Kam, la kami mbiar ernalem man bandu. Tuhan, kegeluhen bangsa kami pe, Kamlah tetap si masu-masusa, gelah bangsa kami enda reh warina, reh jurena, reh damena, reh sejahterana. Tuhan, sampati pemimpin kami kerina. O Bapa, jabu-jabu kami pe kerina iendesken kami man bandu, alu pengarapen, tegu-tegundu kami i bas dalan si ngena atendu. Dengkehkenndu pertoton kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Mari ras-ras kita melasken pertoton si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, selah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.